Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain, amin. Summa ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum kullama rudikhat adat kama kanat wa la yafturu anhum min dhalika syai'un. Faqala ya Jibrilu man haula? Qala haula'i alladhina tatathaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubati. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un yusrahuna kama tusrahul ibil wal ghanamu wa ya'kuluna ad-dhari'a waz-zaquma wa radfa jahannama wa hijarataha. Faqala man haula'i ya Jibril? Qala haula'i alladhina la yu'adduna sadaqati amwalihim wa ma zalamahumullahu syai'a. Alhamdulillah, kita masih bisa hari ini untuk meneruskan lagi menyambung pengajian kita tentang kisah apa-apa yang disaksikan, dilihat, ditemui oleh Rasulullah SAW di waktu perjalanan Isra beliau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina. Nah, kita ulang sedikit. Yang pertama itu disebutkan Sidin melihat ada jin ifrit mengajar. Nah, lalu dilajari oleh malaikat Jibril bacaan. Nang isinya bacaan itu adalah berlindung, minta perlindungan kepada Allah daripada bahaya nang didatangkan daripada jin tadi. Nah, lalu dengan bacaan itu, dengan perlindungan itu, maka tersungkurlah, jatuhlah jin ifrit itu tadi. Itu pelajarannya lawan kita, bahwasanya syaitan, kayak itulah, karena syaitan itu anaknya jin, anaknya iblis. Iblis itu daripada jin juga. Nah, jadi maksudnya nang terutama itu syaitan tadi, iblis, syaitan dan jin-jin kafir itu selalu berusaha untuk menghalang-halangi kita dalam rangka mendekatkan diri kita kepada Allah. Nah, dengan segala macam cara. Lalu kita terus minta perlindungan juga kepada Allah. Nah, karena Allah nang melindungi kita. Nah, lalu yang kedua dilihat oleh Rasulullah di tengah jalan itu adalah mencium bau harum. Ya Allah, mencium bau harum. Nah, nang di situ adalah pakuburan daripada tukang sisir anak Fir'aun. Kuburan tapi nya sakaluargaan. Jadi lawan nang laki, lawan nang anak-anaknya dikuburakan di dalam satu lubang. Nah, itu pelajarannya yang terutama adalah kayak itulah keadaan orang-orang yang mati fi sabilillah, mati di dalam mempertahankan agama, membela agama. Dan kita disuruh kayak itu juga. Artinya kan ada mesti yang harus mati kayak itu, Bang. Nah, tetapi maksudnya adalah bahwasanya awak kita ini dan roh kita ini memang tujuannya gesan agama. Nah, jadi menang masih hidup itu kayak itu tenaga kita, pikiran kita, waktu kita arahkan, kita gunakan sebanyak-banyaknya gesan agama Allah. Nah, lalu kaina mulai di dalam kubur sudah nyaman. Mulai di dalam kubur. Itu kan jelas saja sudah bau harum kaciuman tuh, kira-kira tuh di dalam kuburnya tuh surga, lubang neraka kah? Itu kabun surga. Jadi nang dicium Nabi tadi adalah bau kabun surga. Kemudian nang ketiga, nah apalagi nang dilihat Nabi, orang nang bakabun, sekali bertanam
langsung tumbuh, langsung berbuah, diputik, keluar pulang buahnya, terus menerus kada habis-habisnya. Itu gambaran pulang orang yang menggunakan hartanya di jalan Allah. Jadi kalau yang pertama tadi awaknya digunakan di jalan Allah, yang kedua ini hartanya digunakan di jalan Allah. Itu balasan daripada Allah Ta'ala, pahala yang akan didapatkan karena di dalam kubur terus mengalir. Nah, jadi gandaannya kada dihitung-hitung lagi. Ketika turun ayat masalul ladzina yunfiquna innal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'an sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Turun ayat itu pahamannya orang yang menggunakan hartanya di jalan Allah ini adalah seperti orang yang menanam sabiji pohon, sabiji lalu tumbuh menjadi pohon. Nah, pohon itu mengeluarkan 11 tangkai. 10 tangkai. Tiap-tiap satu tangkai 7. Jadi satu biji tadi tumbuh dari batang itu keluar 7 tangkai. Tiap-tiap satu tangkai itu 100 biji. Jadi gambarannya adalah 700. Asalnya sabiji aja menjadi 700 biji. Nah, lalu Nabi berdoa. Nah, kayak inilah Nabi berdoa. Allahumma zid li ummati. Allahumma zid li ummati, ujar Nabi, ya Allah tambahyakan. Kan kayak itu Nabi kita gasan siapa minta tambahyakan kada gasan sidin panggasan li ummati, gasan umat ulun. Padahal banyak benar sudah tuh 1700 itu banyak benar. Tapinya Nabi nang sayang benar lawan kita. Tadi ditawarakan aja lagi lawan Allah, ya Allah tambahyakan pang. Jangan 700 saja. Nah, lalu diturunkan Allah Ta'ala ayat nang wa may yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu mudha'afan katsira. Barang siapa menghutangi Allah Ta'ala, jadi modelnya kayak Allah Ta'ala berhutang. Dan hutang nang berbunga. Jadi boleh kita berhutang nang berbunga cuma lawan Allah. Wayurbi, Allah Ta'ala wayurbi itu riba, kata-kata wayurbi sedekah. Allah Ta'ala kalau kita bersedekah itu jar Tuhan ikam tuh mau hutangnya aku, kayaknya aku bayari lawan bunga-bunganya. Bunganya napa? Mudha'afatan katsiratan, kada berhitung lagi lebih dari 700. Tasarah Tuhan aja mana nambah daripada 700 berapa? Bisa 7.000, bisa 70.000, tasarah Allah. Jadi hanya senang Nabi kita sudah kayak itu. Jadi berapa buting sudah nang dilihat Nabi tadi? 3 lah. 3, 4 kah? Pertama ada Jenipret, nang kedua Siti Masita, nang ketiga orang nangba Bakabon. Nah. Kemudian nang keempat orang nang Bakabon dulu ya Allah, ini Siti Masita atau nang ketiga itu. Kemudian nang keempat ya kita baca hari ini halaman 10 kalau dilon lah. Suma ta'ala qaumin, kemudian datang atas satu kaum. Artinya Nabi terus berjalan burak lalu melewati satu kaum ulang di situ. Artinya banyak orangnya. Dan di situ Nabi melihat turdahu ru'usuhum. Itu kaum tadi sedang dicatuki orang kepalanya. Nah, ini nang sakit. Kepalanya maka dicatuk lawan batu. Kira-kira apa bila dicatuk lawan batu? Batunya nang pecah kepalanya kah? Kepalanya benar. Kada usah berpikir benar biar tuh menjawabnya tuh. Kullama rudihat, setiap pecah kepalanya adat kama kanat. Lalu imbanya pecah, bebulik pulang kayak asal, baik pulang. Imbanya sudah bebulik artinya apa? Dicatok pulang,
langsung bebaya baik lah. Dilanya baik, tabulik kaisal langsung dicatok dipacah pulang. Pacah tahambur-hambur pulang, besusun pulang. Dilanya sudah sampurna langsung dicatok pulang. La wala yafturu anhum min dzalika syai', tidak diakhirkan, tiada ditunda sama sekali, langsung bebaya sampurna tadi tabulik dipacah pulang. Nah, ini sakit bener nih dan terus menerus kayak itu. Kan sampai artinya Nabi lewat sudah tuh kada demalnya kalau ada istirahat atau berapa kali dibatasi kada terus menerus. Itu gambaran tuh di dalam kubur, artinya tuh dan seterusnya kayak di neraka. Nauzubillah. Lalu Nabi bertakun, faqala ya Jibril man haula, maka berkata Rasulullah, wahai Jibril, siapa orang itu? Qala haula'i, mereka itu alladzina, adalah orang-orang yang tatasaqalu, merasa berat, ru'usuhum, kepala mereka, anis salatil maktubah, daripada sambahyang fardu nang 5. Padahal sambahyang fardu nang 5 belum diwajibakan lagi. Kainane di atas langit hanya diwajibakan enggak. Cuma sudah dipadahkan berdahulu di tengah jalan. Bahwa cagar kena ada diwajibakan sambahyang fardu, dan kena ada di antara umat Nabi nang merasa berat benar manggawi sambahyang fardu itu. Lalu kena mereka itu disiksa. Jadi sudah dipadahkan berdahulu ini. Jadi maksudnya kita tahu supaya kita jangan termasuk nang di situ. Jangan termasuk nang tatasaqalu ru'usuhum anis sholatil maktubah. Berat kepala mereka. Sabarut bener bila urusan nana jaka waktu berabah itu bapuat kayak nang sapikol kepala nang kada kau bapuat bila hendak sambahyang amun di kiau makanan berdeda seringan kepala atau berduduk kayak itu aja tak karena berduduk nih lalu sampai waktu sambahyang berat bener kepala jadi asal kada kau berdiri tadi pang lah bila urusan nang lain ringan aja itu menunjukkan tadi napakah maka kulir benar sambahyang. Jadi maksudnya tuh jangan dirasakan, jangan dirasakan. Di sini pun maksudnya lo bukan sekadar beratnya benar aja kada, tetapi nang dikehendaki, nang dimaksud itu meninggalkannya itu nang pertama kalau kada digawe karena berat tadi kada digawe. Atau nang kedua lalu ditunda-tunda kaina nyabarat tadi lalu sampai keluar waktu hanya harta gawe. Jadi nang dua macam itu toh nang jangan sampai terjadi itu. Jadi nang kisah dipukule sampai pecah kepalanya itu nang merasa berat kah? Kayak itu aja kah? Kada. Berat tetapi maksudnya sampai meninggalkan. Amunnya tagawi aja dikarase kada pang gitu. Cuma aturannya kayak itu tah. Kita ini jangan sampai berat salawasan. Jadi wajarlah berat pamulaan satu matumat aja berat itu diusahakan kayak apa supaya ampih berat, supaya merasa ringan sambahyang itu merasa rame kayak itu sambahyang semangat sambahyang. Nah itu ciri orang beriman nang sampurna tuh karena disebutkan di dalam Al-Quran itu nang tarus menerus saumuran nih kulir haji sambahyang kada derajinnya itu sifat orang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila mereka berdiri untuk sambahyang maka mereka berdiri dengan sangat malas. Kulir benar sambahyang. Sampai tuha magun haja kayak itu tuh wai apa rajinnya. Jadi walau misal tagawi juga tah. Jadi ini artinya mesti diusahakan makalahan supaya sambahyang itu kita rajin. Jadi memang sambahyang itu berat kayak itu tah. Memang berat sambahyang kita. Cuma tadi jangan dirasakan. Allah Ta'ala sendiri memadahkan wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Jadi memang sambahyang itu berat. Nah lalu nang penting dapat ada ilmunya kayak apa caranya yuk. Nah ini kalau ilmu atau nang gunanya kita menuntut ilmu atau mencari nang kayak ini nih. Kayak apa supaya kita nih rajin. Ya bisa aja gawian itu berat tetapi semangat benar. Napa misalnya nang berat tuh apa ya? Menabas berat lah menabas lah.
Ada halaman orangnya orang sugih nih, luas halamannya nah. Berapa? Saburungan. Ini kada luas benar Saburungan itu juga. Ya luas saja Bang, lumayan lah Saburungan. Artinya 17 meter kali 17 meter. Suruhnya kita mah menabas nah, bersih hijaunya di rumput sampai bersih sampai ke akar-akarnya makalahan dicabut. Ada orang nang hakon berada semanggawi rajin benar, semangat benar. Kenapa nah? Upahnya larang bener. Berapakah kada tahu juga, punya upahnya larang bener. Jadi itu contohnya tadi bisa aja. Jadi sambil mencabuti rumput tadi sambil betuhoy tahu kalau napa maka pinarami benar maka gawian berat inya kada tak pandang ini lagi tak pandang upahnya nang saling banyakan lalu ini terasa ringan. Nah itu misal benar aja tuh jadi kita jangan kadanya kawopang nang berat tetap aja berat kadanya mau ringan bisa nang berat itu menjadi terasa ringan karena sebenarnya berat itu pun cuma perasaan benar aja. Coba misal sambayang 2 rakaat berapa titik paluh keluar? Kada ada satu titik-titik. Apalagi musim dingin. Subuh untuk mandi pulang. Mandi junub. Dingin benar, sambayang 2 rakaat, satu titik paluh kada keluar. Tapi gawir nang lain menabas tadi tah saburungan. Kada kahitungan lagi, beta tengah cangkir lebih. Jadi sabujurnya gawiannya kadang nang rasa berat itu rasa perasaan bener aja berat lawan nafsu berat. Nah jadi tinggal kayak apa atasi supaya nafsu ini jadi ringan. Kalau kita nih lah ambil kalau nang di Quran tadi tuh sabujurnya Tuhan sudah memadahkan salah satu solusinya. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyiin. Nah, orang-orang nang khusyuk itu kada merasa berat lagi. Itu artinya sabuting itu jawaban usahakan supaya sambahyang kita itu khusyuk. Nah, cuma ini kena panjang pulang pelajaran dan saat sudah itu dibicarakan kalau kada salah kamarian Jumat atau sudah pembicaraan tentang itu nah. Dan pas kita membaca Ihya itu pembicaraan masalah sambahyang sambahyang baik nang lahirnya nang batinnya termasuk di situ dibicarakan tentang khusyuk tentang hudur. Cuma kalau kita nelah pulang kembali kepada ilmu nang ditinggali guru kita nah. Guru kita itu malah jadi kita ini ngarani sidin jalan kita ini jalan apa ngarannya? Jalan mahabbah. Itu nah. Ketika kita dasar kita itu adalah cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, maka itu salah satu pembangkit yang luar biasa untuk meringankan, menggemarakan bahkan bukan hanya ringan tetapi bersemangat mengerjakan sambahyang. Nah, jadi kadang-kadang ketika kita ini kada tahu urus ya tadi amun orang bujur cinta kayak itu tadinya mesti semangat kena. Cuma paham dahulu ilmunya atau paham tapinya itulah. Cuma salah satunya kita jalan yang jaka kayak kita tadi sudah digarisakan guru kita atau kita jalan situ aja tinggal kita bujurakan jalan kita di situ atau karena akan terasa mudah. Yang pertama dahulu lah yang perlu kita ketahui bahwa Nabi kita itu hobi sidin. Hobi sambahyang tuh hobi. Nah, jadi berat lah mun hobi kadanya Bang. Kayak orang tuh hobi main bal. 2 kali 45 menit. 90 menit, tengah 2 jam. Itu kan namanya asa kakurangan aja lagi sebelumnya pemanasannya beta tengah jam juga. Imba tuntong sudah peluit panjang ya temapun aja lagi bersisi pakan pulang. Artinya menawar aja lagi itu karamiannya apa yang ngaran hobi tadi Pak? Hobi. Nyaka-nyaka seharian sama lamanan nyipak bal aja nya hobinya main bal tadi. Nah itu misal hobi kenapa kalau lagi bedendang. Nya hobi tadi Pak. Berapa kali tarabah kasipak delangan, buat pulang, kasipak delangan, buat pulang.
hobi. Nah, Nabi kita itu ujar Nabi wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Dijadikan penyejuk hatiku, penyejuk mataku itu berada di dalam sembahyang. Kenapa maka kayak itu Nabi tah? Karena Nabi itu kan kekasih Allah, sidin cinta lawan Allah, nomor satu orang yang paling cinta atau orang yang paling besar cintanya kepada Allah itu adalah Rasulullah. Nang lain orang-orang beriman walau nabi-nabi walau malaikat sekalipun beratan cinta aja kepada Allah, tetapi kadang nang kawa menyamai ganalnya cinta Rasulullah kepada Allah. Kemudian kebalikannya pulang, makhluk nang paling dicintai Allah yaitu Rasulullah. Nah, jadi dasarnya itu tadi cinta antara Nabi lawan Allah atau Allah mencintai Nabi, Nabi mencintai Allah. Nah, sambahyang itu adalah masanya, waktunya antara kekasih dengan kekasih saling berbisik-bisik. Kayak itu tenang jadi Nabi. Makanya bukan sambahyangnya sabujurannya nang hobinya tuh hobi sambahyang, tetapi bukan karena sambahyangnya, karena ada sesuatu di dalam sambahyang. Jadi makanya ujar ulama kayak itu kalau kita perhatikan ujar hadisnya tah bunyinya kata-katanya waju'ilat qurratu aini fis sholati. Di dalam kata-kata fi-nya tah waju'ilat qurratu aini fis sholati. Seandainya sambahyangnya, diri sambahyangnya itu nang dikatujui Nabi, niscaya bunyi hadisnya itu waju'ilat qurratu aini as-sholata. Dijadikan hobiku sambahyang, tetapi kada dijadikan hobiku penyejuk mataku, kesenangan hatiku fis shalat di dalam sambahyang, artinya berada di dalam sambahyang. Jadi sambahyang itu wadahnya. Di dalamnya situ nah ada sesuatu yang sangat menyenangkan hatiku. Nah kayak itu maksudnya. Jadi nampak yang paling menyenangkan kekasih kada lain bertemu dengan kekasihnya. Jadi makna ini barang sabuting dulu pelajaran kita tah bahwa sambahyang itu sebenarnya adalah tempat bertemu antara kekasih dengan kekasih. Itu aja dulu sabuting tah. Tinggal supaya kita merasakan nikmat, merasakan gembira tadi tinggal kita tingkatakan cinta kita lawan Allah ini. Supaya kita lebih mencintai Allah. Kayak apa jalannya supaya meningkat cinta kita kepada Allah? Ya, di antaranya ingat-ingatakan nikmat Allah nang banyak benar lawan kita nih. Tuhan sayang benar lawan kita, diberinya nikmat selalu banyak kita. Wa in ta'udu nikmat Allah la tuhsuha. Dan kemudian jadi yang pertama kita cinta kepada Allah, ditingkatakan kita usahakan. Yang kedua cinta kepada Rasulullah. Kayak contohnya mahabbah tadi bang. Gau ini menghadap Allah. Ini hobinya Rasulullah. Jadi aman sudah nang dua itu, makanya di dalam sambahyang itu nang dipandiri sabujurannya di dalam sambahyang itu berdua itu aja. Berdua itu aja nang kita pandiri Allah lawan Rasulullah. Memandiri Rasulullah itu yaitu assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Amun lawan nang lain kada boleh, kecuali panutupnya benarnya tadi assalamualaikum warahmatullah salajur keluar sambahyangnya. Jadi isinya itu tadi lawan kekasih aja, lawan Allah, lawan Rasulullah, orang yang paling kita cintai. Ada seseorang lah cuma ulun gak diingat ngarannya, seseorang sahabat nang balapor lawan Nabi itu, balapor lawan Nabi kita, muanya pucat, awaknya kurus, matanya apa ya bahasa kita nih, calong kalau lah. Nah apa artinya nah? Kurang luring, kurang makan, tak aur-aur hati. Jadi masalahnya di hati nah. Napa nang menimpa hatinya nah? Datang kepada Rasulullah itu bapak dah ulun ini wahai Rasulullah, jangan di rumah itu kada rame lagi lawan anak lawan bini, makan kada nyaman, luring kada nyaman. Nah pujian Nabi masalah kan ulun kagenangan pian nih jadi. Nah, nantinya awal-awal orang jatuh cinta tuh kayak tuh kada kau menguasai diri lagi. Barataan sahabat cinta, cuma ini salah satu contoh. Nah salah satu contoh cuma ini bagus pelajaran.
Saben hari hingga hendak maniati Nabi aja, hendak bertamu Nabi aja. Punya kepuasan itu adalah ketika memandang Rasulullah, mandang arakan Rasulullah bepandir. Nah, lalu bepadah tadi tuh lawan Nabi tuh mau ungkapakan ini barataan sahabat-sahabat mengaku cinta, bahkan memang diwajibkan mencintai Nabi lebih daripada mencintai diri sendiri. Lalu diantaranya nih lah, diantara pembicaraan yang panjang antara Nabi dengan sahabat itu tadi, Nabi menawari ujar Nabi, ikam hendak napa nah, aku mendoakan kepada Allah. Napana ikam hendak, cuma Nabi ini jaga duitnya, barangnya kan ada juga, cuma mendoakan aja. Bila Nabi mendoakan, tapi nya dikabulkan Allah, diberi Allah Ta'ala. Napa jawaban orang ini? Jaka bahasa kita tuh, ulun kada hendak napa apa lagi, wahai Rasulullah. Ulun kada hendak napa apa lagi. Napa lagi nang dipinta? Sudah berisian iman, sudah berisian Islam, jadi sahabat Rasulullah, dan tahu aja sudah dunia kada ada artinya apa-apa. Kan kayak itu orang-orang nang cinta, orang nang beriman gitu tah, dunia tuh kada kapingin. Mendengar jaka kayak kita tadi tah. Belaluan kagenangan motor, gelang, HP hanyar. Sabida motor nang hanyar, lain perhatian lawan sahabat Nabi. Nah, sahabat Nabi kada kapingin nang kayak itu. Ini penting juga kita kata itu kayak itu Nabi, kayak itu sahabat. Nabi kan ditawari waktu di Makkah, Nabi aku sekali ditawari oleh Allah Ta'ala supaya gunung Batha ngarannya di Makkah itu menjadi emas, kotolak. Sekarang ketika aku sudah di Madinah pun aku ditawari pulang oleh Allah kalau hendak gunung Uhud itu dirubah Allah jadi emas dasan Nabi. Kada aja Nabi aku tolak juga. Jaka kita ini balambika gini tawari Allah Ta'ala hakun. Yang lain ngelelah. Jadi di sini nang maulah kita jauh daripada Nabi dan sahabat-sahabat tuh itu karena hati kita tuh masih banyak cenderung kepada dunia. Cuma menyakawan nang kayak itu juga tadi tuh alhamdulillah berarti sudah mendekati itu. Nang jelas kayak itu aja semakin meningkat iman seseorang, kecintaannya kepada dunia semakin berkurang. Kecenderungannya kepada akhirat itu lebih besar. Itu tanda bahwa hati itu mulai masuk ilmu nang bermanfaat, cahaya makin terang di hati. Kan rajaki ini sudah dijamin aja, rajaki dijamin kalau sudah lah, artinya kita tuh selama hidup pemakan toh cukup aja sudah, itu aja sudah lah. Tetapi kemudian kita ketika nafsu kita hendak macam-macam, jadi di situ itu menunjukkan kekurangan iman kita aja lagi. Semakin sempurna iman itu semakin kada kepingin lagi lawan dunia. Karena harta itu adalah sebenarnya ujian yang berat. Harta itu adalah ujian yang berat. Tanggung jawabnya terlalu besar. Jadi semakin banyak harta, semakin berat tanggung jawabnya di akhirat. Jadi siapa yang hendak banyak tanggung jawab, amun memandang ke tanggung jawab di akhirat. Tetapi bila orang masih dunia, jadi lagi bila makin banyak berduit, makin nyaman hidup. Banyak kehendak, sakahendak dilaksanakan sakadar dunia aja pandangan. Tapi kalau sudah sampai ke akhirat, seluruh permasalahan hidup kita itu akan ditanya, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah dengan satu pertanyaan, kecuali urusan harta dengan dua pertanyaan. Jadi apakah gawian kita berataan di dunia ini ditakuni berataan, tetapi dengan satu pertanyaan aja. Kecuali harta itu akan ditanya dengan dua pertanyaan. Jadi artinya dua kali lipat nang lain lah. Dari mana mendapatkan, kemana menggunakan. Akun lah kita sebanyak-banyaknya besian, tunggal rupiahan palingnya ditakuni dari mana ini kemana, harus pas makalahan bilanya ada nang luput siksa mahadang sudah. Kawalah kita mempertanggungjawabkan seluruh harta namanya ini pas sudah menurut hukum pian ulun mendapatkan ini pas sudah ulun gunakan sesuai lawan perintah pian barataan kayak itu. Itu nang Nabi menolak tadi, kata aku kada hendak ditawari gunung emas, aku nang penting asal bilanya makan ya Nabi sehari lalu aku syukur, bilanya aku lapar sehari aku ingat lawan orang-orang fakir miskin. Kayak itu kata-kata Nabi itu. Jadi kita masuk ini tadi sahabat ini tadi naik hendak napa ya Nabi. Ulun kada hendak napa apa lagi, ulun merasa untung benar sudah sugih hati. Dahulu ulun kafir jahiliyah, dengan kedatangan pian lalu ulun sudah masuk Islam.
Napa lagi na ulun kahendak kada aja nabi ay pintanah napa na ikam hendak aku tampulo nya nabi ini kan terkesan jual lawan orang nang sampai kayak itu cinta lawan cinta. Nah lalu kata-kata orang itu amun kayak itu wahai Rasulullah ulun minta sebutingin doa nah doa akan supaya ulun ini tak kumpul lawan pian sampai ke surga itu aja mulai di dunia sudah tak kumpul tadi kata kau terpisah lawan nabi jangan sampai ini kita di dunia aja karena di akhirat terpisah. Nah, doakan ulun supaya tak kumpul lawan pian sa surga. Jadi kita kada berpisah lagi di dunia tak kumpul pian. Karena di akhirat tak kumpul pian juga. Nah, lalu didoakan Nabi. Tetapi ada pesan Nabi. Nah, ujar Nabi, a'inni ala nafsika, a'inni ala nafsika bikasratis sujud. A'inni ala nafsika bikasratis sujud. Bahasa kita napa? Rajin-rajin sambayang, rajin-rajin sambayang kayak itu aja dah. Jangan pangulir sambayang. Nah kayak ini. Jadi tadi itu napa tak mahabbah tadi penting tak. Cuma kada bujur mahabbah itu sekadar mahabbah. Harus orang nang cinta kepada seseorang itu diantaranya mesti mengikuti napa nang dikatujui oleh nang dicintainya tadi. Ada seseorang lalakian misalnya jalan cinta kepada seorang bibinian, saya katanya lalakian juga. Lalu pada dibawainya anggaplah ke warung, warung ama misalnya. Warung apa kabarang eta makan minuman es, nah minuman es. Es napa ngarannya pop es bareng inya biasanya nang lalakian ini katuju bener rasa coklat biasanya tapi nang bibiniannya pindah aja nang bibinian aku katuju strawberry ujar nang bibinian jadi nang ngaran cinta tadi mamasan bu ujar rasa strawberry 2 ujar kayak gitu. Kenapa makanya anu juga hendak strawberry juga kayak itulah tadi cinta tadi hendak berusaha juga untuk menyukai apa yang dicintai oleh kasihnya tadi. Walau pemulaan mungkin kada tapi nyaman tapi terus dibiasakan akhirnya terbiasa sekalinya nyaman rasa strawberry tadilah. Jadi Anas gitu tak aku jadi Anas kayak itu ada menyukai satu makanan tentang asalnya aku kada katuju tapi ketika aku melihat Rasulullah katuju lalu aku paksa sampai aku sesuai ini luar katujunya makan itu karena kecintaanku kepada Rasulullah. Kan jadi rame jadi Nabi kita katuju benar tadi sambayang lalu ini hobinya kekasihku menghadap kekasihku Allah Ta'ala Ansallu kama ra'aitumuni usalli ujar Nabi sembahyanglah sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Jadi sahabat-sahabat kayak itu tak dan kayaknya orang-orang nang cinta kepada Allah kayak itu juga sembahyang itu rame hobi terdata karena memang gawian Nabi kayak itu. Maka bila kita sudah ini kita kerjakan. Nah, walaupun kayaknya seluruh amal-amal nang lain itulah sebujurnya kan kalau inilah kita burikan kepada pelajaran urutan. Pelajaran kita kalau kita urutakan toh mulai nang jin ibrit tadi tah ini gambaran pulang daripada orang nang kada hakun menggunakan awaknya di jalan Allah pulang dah jadi kalau nang menggunakan awak tadi nang kayak Siti Masitah tadi tah nang sampai mati itu mengorbankan ada ini malah berat untuk melaksanakan suruhan Allah lebih katuju inya menurutakan syaitan dengan nafsu kayak itu akibatnya meninggalkan sembahyang karena setiap orang meninggalkan sembahyang maka seluruh perintah agama itu akan ditinggalkan. Nah, seluruh perintah agama yang lain akan ditinggalkan. Kada ada orang kada sembahyang tapi rajin puasa, rajin berzakat, kada ada. Berhaji 2 kali setahun, kada ada. Karena ujar Nabi as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sembahyang itu tiang agama, barang siapa mendirikan maka dia akan mendirikan seluruh agama, tetapi barang siapa meninggalkan dia akan meruntuhkan seluruh agama. Jadi artinya seharusnya agama kita ini dimulai di mana di tihangnya ini karena bila tihang berdiri nang lain tak umpat.
taumpat kena Quran rajin baca, burdah tak baca, dalail gitu juga tak apa ngarnya macam-macam wiritan cuma harus dibujurakan dulu sambayang kita nah. Mulai tadi dimulai dengan jangan merasa berat. Satu dulu tak. Ingat ini adalah gawian kekasih kita. Lalu timbulakan semangat. Nah, kainan yang kedua tadi ya nang di dalam Al-Qur'an tadi inna wa innaha lakabiratun ila alal khashiin. Bukan sekadar menghadap awak aja lawan kekasih, tetapi lawan hati nang ianya dipandang Allah tah. Bila sudah sampai kasih itu selesai, sudah pembicaraan kita tuh selesai. Insyaallah merasakan nikmat, merasakan rami sambayang kita. Karena kita sedang menghadap Allah. Menghadap kekasih kita dengan cara nang dilakukan, artinya meniru cara nang dilakukan oleh kekasih kita juga. Seakan-akan kelihatan Nabi kayak ini hanya kita mengiringi, Nabi berdiri pulang hanya kita mengiringi menghadap Allah. Jadi model kayak jaka betampat tuh kita di muka kita tuh ada imam kita Rasulullah itu, karena seluruh pekerjaan sambayang itu sudah dikerjakan oleh Nabi. Jadi ketika kita takbir kita membaca Allahu Akbar, sahabat-sahabat tuh jangankan apa ngarannya kisah sambayang adalah mulai bang aja tuh sudah hati tuh ke Rasulullah aja sudah ingat mendengar Bilal aja ada kalau dulu rasanya pernah mengisahkan tuh mendengar Bilal bang aja tuh sudah kuriakan kagenangan ya Rasulullah keingatan hanya karena bilanya Bilal bang itu tulakan ke masjid sambayang lawan Rasulullah itu karena kecintaan lawan Rasulullah. Sampai Sayyidina Bilal itu kada lawas imbah sudah wafat Rasulullah itu pindah. Kada tahan lagi berdiam karena bilang jaka awur berurai air mata aja di Madinah hingga kegenauan Rasulullah aja itu kada sidin talalu lembut hati Sayyidina Bilal. Jadi itu nengaran orangnya hirang tapi hatinya putih. Seputih salju. Pindah Sayyidina Bilal mbah wafat Rasulullah beberapa bulan pindah kada tahan lagi berdiam di Madinah. Dan pindahnya ke mana? Jauh benar, pindahnya ke Syria. Nah, ke daerah sekitar Damas apa ya di Syria ya ngarannya di Syria. Syria itu negeri Syam dah. Berdiam di situ kawin. Jadi babininya mbah sudah ke Syria tapi hanya babine. Beberapa bulan kemudian di Syria itu bangun tengah malam dibangun maka nangis. Lalu nang bine melihat laki menangis nih bertakon ada apa maka pian menangis kenapa? Ujar Sayyidina Bilal aku tamimpi bertamu Rasulullah. Ujar Rasulullah wahai Bilal kada dendaman kah ikam lawan aku? Ya kapang dijerahi kuburku. Kayak apa rasanya tuh orang lawan Nabi kayak itu tuh orang nan cinta atau mimpinya aja tuh sudah nangis. Saya bilang tuh artinya bukan kada cinta menjauh lawan kubur Rasulullah tuh kada supaya hati jangan talalu kegenangan itu marganya sekalinya Nabi emangnya langsung bebai tuntung besubuh beisukan itu langsung ke Madinah jauh benar tuh. Apakah perjalanannya onta atau kuda? Nah, banyak sampai ke Madinah, ya nang kada tahan. Jadi itu dimaklumi aja bila ada orang-orang sahabat-sahabat tuhnya sebagian tahan, sahabat tuh kuat hati, itu menjaga jarak orang lebih sadapa daripada kubur Nabi mengucap salam. Di situ hanya duduk, di situ hanya bacaan macam-macam, hanya berdoa. Ada Sayyidina Bilal itu dan beberapa orang sahabat nang lain nang hatinya talalu lembut itu kada tahan. Maragap lawan batu nisan dicium menangis gitu. Dan itu termasuk Sayyidina Bilal. Cuma orang-orang bahari dilihatkan aja maklum aja bukan ada menyalahkan lawan Sayyidina Bilal sudah maklum aja paham aja ini orang talalu hatinya talalu lembut kayak itu. Nah tak kada kawam mengendalikan emosi. Adapun yang lain nang ulama-ulama besar seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar tuh tahan biasa aja kayak itu di hati aja pada tahan cinta aja. Nah, cuma orang wayah ini aja bila itu di pedahon syirik ya kalau lah ada bahari kada kayak itu orang maklum aja makanya kada denang memadahkan Sayyidina Bilal syirik karena sebahagian sahabat memang kayak itu diantaranya selain Sayyidina Bilal itu ada Abu Ayyub Al Ansari itu nang pertama-tama kayak itu juga itu akun belukup di kubur Nabi menangis biasa aja tuh kada apa-apa kayak itu tamnya hati kada tahan kada. Yang penting kada memadahkan bahwa iya Nabi Muhammad iya Tuhan kada dah kalah sudah Muhammadur Rasulullah bang bacaannya
Nah, itu karena kecintaan bener aja lawan Nabi tadi. Jadi kada apa mancium batu nisan menangis di utah. Dan bahkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada waktu itu di sini jadi khalifah. Sayyidina nang mendatangi Sayyidina Bilal di kuburan Rasulullah tadi tuh didatangi oleh Sayyidina, bukan kada managur kalakon kada, tetapi pandir nang lain, wahai Bilal, alhamdulillah ikam datang, kami hendak pulang mendengar ikam bang jaga itu tah, hakunlah ayo azan ikam, maaf wahai khalifah jadi Sayyidina Bilal, ulun kada tahan lagi, ulun singaji jadi bajauh, ulun kada hendak jadi tukang bang lagi. Kenapa jadi Sayyidina Abu Bakar? Karena biasa apabila ulun tuntung bang, ulun itu mendatangi pintu Rasulullah, lalu ulun katok as-salah ya Rasulullah as-salah, dan lalu Nabi keluar. Ada ini ulun mesti tuntung bang, mesti kagenangan ini aja, kada danang dikatok-katok lagi, karena maulah ulun kada tahan aja hati lagi. Jadi minta maaf benar, ulun kada usah lagi disuruh bang, ujar Sayyidina Bilal. Kada lawas datang Sayyidina Umar. Nah aja Sayyidina Umar, wahai Bilal, kami dan depan benar nah mendengar ikam bang, ayo bang, maaf benar wahai Sayyidina Umar, tadi khalifah gin meminta ulun kada mahapone. Jadi maaf, karena makin nyaipian nih belum lagi wakil khalifah aja nyarna. Nah, jadi kada dikarasi aja sudah Sayyidina Umar nih kata kau. Tahu-tahu datang dua orang cucu Rasulullah. Siapa? Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan umurnya 8 tahun. Sayyidina Husain umurnya berapa? 7 tahun. Karena salisihnya 1 tahun aja, nang berdua bading. Nah, jadi nang saikong 8 tahun, nang saikong 7 tahun. Langsung mamingkuti kedua tangan sebelah menyubelah neh, wahai paman Bilal, lakasih pian bang, kami hendak mendengar pulang. Diragap oleh Sayyidina Bilal aja dicium, nangis. Kenapa maka menangis? Karena tercium bau Rasulullah. Di awak Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, bau Rasulullah. Bang paman lah, kami hendak mendengar pian pulang lawas kada. Ujar Sayyidina Bilal itu apa? Sayyidina Abu Bakar minta kada ku tarima. Sayyidina Umar minta aku tolak. Cuma ikam baduannya aku kada purun. Nang badua ini buah hatinya Rasulullah. Non gitu. Lalu naiklah Sayyidina Bilal ke tempat biasa Sayyidina Bang. Lalu naik, lalu bang kayak biasa, kayak bahari, kayak di zaman Rasulullah beberapa waktu nang lalu. Dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu takajub berataan orang Madinah tah. Berataan bukahan pada rumah. Sampai ada yang mengucap itu Rasulullah hidup pulang Rasulullah hidup. Kayak itu tuh, jadi mendengar bang itu aja tuh sudah mengatakan lawan Rasulullah. Allahu Akbar 2 kali itu habis orang di pasar. Saya kok nggak ada lagi nang manukar meninggalkan, nang berdagang meninggalkan pasar. Asyhadu an la ilaha illallah itu nang di rumah turunan. Asyhadu an la ilaha illallah itu bibinian bujang pingitan bahari kada bisa keluar rumah atau keluar. Ketika sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ada tahan lagi nangis. Turun Sayyidina Bilal. Kata kau menuntung akan ujar nang marawiyakan hadis ini, meriwayatkan hadis ini. Kada pernah kota Madinah itu sendu sayu seperti wafatnya Rasulullah kecuali pada hari azannya Sayyidina Bilal. Barataan. Napa artinya tadi? Cinta lawan Rasulullah. Jadi mendengar bang aja tuh sudah mengatakan lawan Rasulullah. Sambayang bang mengatakan lawan Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Ini gawian hobinya kekasih kita Rasulullah. Nah bila kita paham kayak itu tadi, insya Allah kan kita dilatih, dipaksa supaya sambayang itu jadi nikmat, supaya sambayang itu jadi ringan. Jangan sampai antara kita lawan sambayang ini, apa ngarannya tadi? Ya model rutinitas bener aja itu asal digawi awaknya bener aja. Sambayang tetap digawi cuma kosong.
Jadi kata-kata lah di akhir zaman, nah tolah di akhir zaman memang kayak itulah, cuma kada barataan maksudnya di akhir zaman itu di antara cirinya ujar Nabi umitatis shalah wa qubilatir rasyad, dimatikan sembahyang di akhir zaman itu dan diterima sogok menyogok tapal suap biar guru maksudnya itu zaman akhir zaman tuh kayak itu. Nah kata-kata umitatis shalah lah dimatikan sembahyang itu bukan ditinggalkan sembahyang kan enggak, tetapi arti dimatiakan. Apa arti dimatiakan? Dimatiakan tuh awaknya ada aja, rohnya kada ada lagi. Itu arti mati. Amun ditinggalkan tuh awaknya kada ada, rohnya makinnya kada ada digawe. Artinya gawian sembahyangnya masih ada, tetapi isinya kosong. Arti kosong tuh ada lagi mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah, tujuan mutabaah tadi hadir hati lawan Allah. Ada lagi nang penting asal digawi aja. An bilanya salama kayak itu tadi nang pertama terus kita akan kulir sampai juranya sembahyang untuk asam muyak kayak ini aja. Apalagi mukananya 2 bulan kada betapa sajadahnya 2 tahun kada betapa kulir bener sembahyang. Ampe putih ininya abu-abu kahilalat. Lain tadi tuh amunnya nang amunnya kita tadi nang kayak itu tadi itu akan menjadikan kita makin parak aja. Sabujuran itu asal kita bujur itu menyebabkan kita makin parak lawan Allah, makin parak lawan Rasulullah. Sambayang nang 5 waktu tadi aja tah. Itu menyebabkan tidak ada satupun ibadah itu nang lebih mendekatkan kepada Allah itu daripada sambayang. Paling cepat. Nang diparduakan Allah ini maksudnya di antara nang pardu kan. Jadi kita maksudnya ini jangan dimatiakan sambahyangnya, dihidupakan rohnya, nah awaknya rohnya isinya nang intisarinya apa tadi cinta gawian kekasih kita karena tambahi pulang nang lain-lain. Makanya ini kan mulai kakanakan kita nih dilatih kakanakan, dibiasakan walaupun ya kan ada apa kakanakan tadi anunya aja dahulu, awaknya aja dahulu. Cuma bila nang sudah Tuhan ini jangan awaknya lagi lawan roh-rohnya nang iya kita. Nah, ada kakanakan tadi dilatih biar em tak paksa dulunya, makanya jualan tadi nangaran berat tuh ayo lagi kakanakan. Namun nang sudah mukalaf tadi tuh jangan lagi berat sambayang jadi akan jadi rame, jadi hobi sambayang kita. Menghadap Allah, menghadap hanya nama aur-aur benar di dunia kalau mau aur sampai sambiang tuh hingga tapi kirakan nang berdagang tapi kirakan dagangan, nang bahuma tapi kirakan bahumaan, nang apa lagi macam-macam Jadi makanya coba jangan tapi dipikirkan tadi kirim ke akhirat dahulu tadi banyak ya tapi pikirkan lagi sudah ada di situ, jadi nang dipikirkan nang di akhirat saja. Anak ini sambahyang ini di akhir zaman saling banyak kan orang sudah meninggalkan sambahyang, banyak benar orang meninggalkan sambahyang. Maka terus menerus ini lah dipukuli, ubulik pulang, kadinya nyaman. Kata kawa istirahat di dalam kubur tak sampai hari kiamat. Kada tahu kayaknya hari kiamat kayak apakah pulang di padang mahsyar kayak apakah kayaknya di dalam neraka. Masalakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Napa ikam ne maka masuk ke dalam neraka sakar ya ada tuh di dalam Quran. Napa maka masuk ke dalam neraka sakar? Kami kada sambahyang. Lam nakum minal musallin ya tadi tah ini orang Islam. Maka masuk di neraka sakar. Neraka sakar nih orang kafir. Di sini orang nang kakal aja di sini. Ikam nih lain orang kafir. Napa maka tak kasih ini juga? Masalakakum fi saqar biar malaikatnya kalau lam naku minal musallin, kami memang Islam KTP-nya tapi kada sambahyang. Banyak orang Islam nang kada sambahyang sama sekali, pray sama sekali. Sambahyang jangan bisa, Fatihah kada apa, doa kada bisa. Ngarannya masuk ke dalam sakar. Berarti apa nah? Kekal di dalam neraka. Berarti apa nah? Sebelum mati imannya dicabut sudah. Dunia maka pintar benar, mencari dunia pintar benar. Sambayang tak tinggal. Ada artinya, isian dunia seisinya tuh nggak ada sambayang, nggak ada artinya.
Kayaknya kita yang pertama keluarga, ampusakum wa ahlikum, ya Allah muru apa wa'mur ahlaka, nah kata wa'mur ahlaka bis shalah, suruh keluarga engkau sembahyang, supaya kita nih perhatian supaya sarumahan sembahyang. Kadang saurangan aja tak, kadang yang kita di sini aja. Kalau kebetulan hari ini hampir saurangan, nah ada sakeluargaan di rumah laki, bini ada di rumah, anak cucu menantu, siapapun pembantu ada di rumah. Itu perintah Allah, wa'mur ahlaka bis shalah, suruh sarumahan sampai jangan bertinggalan. Wastabir alaiha, sabarlah melaksanakan sembahyang itu, sabar menyuruh keluarga sembahyang, sabar memperhatikan sembahyang. Sampai berataan tadi menjadi orang nang rajin sembahyang, orang bersama samanya sudah itu. La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Masalah rezeki gampang sekalinya sudah, belum mengamalkan nang lain-lain, hanya sembahyang aja rutin sarumahan itu sudah rezeki ditumpah oleh Allah. Jadi sekalinya malah dunia datang ada nang ini nang awur menyasah dunia, tadi tetap tinggalkan sembahyang, pindah kada mau nyaman hidup. Jadi sembahyang itu pintu rezeki sabujurnya itu, makanya direitakan itu la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Pulang kena di akhirat itu nyaman bener, makin nyai lagi surga. Jangan sampai kasih sayang kita lawan anak membiarkan dia meninggalkan sembahyang. Maras. Tuhan sudah menyuruh. Amunnya orang cinta, orang bujur cinta lawan Allah, lawan Rasulullah lebih daripada diri sendiri, lebih daripada anak, bini, laki. Itu mesti keras di dalam urus sembahyang. Bilanya 7 tahun, kuat, bangunakan, bawa kalau perlu dikilik dulu kah ke Banyuman, suruh bakame, besuh ya kan, suruh baudu, amparakan sajadahnya, tapi santakakan kupiahnya, melalakian, santakakan warnanya, ayo nak sembahyang. Itu makalah hendak ada orang nang bujur orang sayang lawan Allah lawan Rasulullah itu melihat bersubuh seorang bersubuh tapi anak diselimuti, ada itu kada cinta lawan Allah, itu lebih cinta kepada anak daripada kepada Allah dan Rasulnya, kada bujur iman kita. Kalau orang memang sayang lawan anak tuh sayang, tetapi tadi syaratnya kita harus lebih sayang lawan Allah lawan Rasulullah, tanda orang beriman. Makanya ketika ada pertentangan, Allah menghendaki kayak ini, anak kita menghendaki kayak ini, itu di situ ujian cinta kita, lebih cinta kepada Allah kah, lebih cinta kepada anak kah, atau lawan bini kah, atau lawan laki kah? Nah, di situ ketahuan tuh apabila lawan anak tadi malah ditampok murid anaknya kada bersubuh, apalagi sudah 10 tahun ke atas makin nyata. Jadi ujar Nabi itulah, ini andai-andai aja bang, cuma jauh benar kada ada harapan. Seandainya Siti Fatimah mencuri, nih saya aku potong tangannya. Itu apa artinya tuh? Artinya aku lebih cinta kepada Allah daripada kepada anak. Kayak itu kalau sampai ini melanggar hukum Allah, aku kada peduli walau ini buah hatiku, paling ku cintai daripada seluruh anak-anakku. Kan kayak itu toh. Jadi itu pelajaran aja kesan kita. Siti Fatimah kan mungkin mencuntan jauh benar, malah sidin hakun habis harta kesan bersedekah. Cuma ini pelajaran kesan kita, kayak itu arti cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Nah, jadi tadi kena puasa dilatih juga tuh bila sudah 7 tahun, cuma dimulai lawan sambahyangnya nah. Banyak benar nang tak tinggalkan sambayang kakanakan, maka bilanya sudah kakanakan SD ini kada sambayang, ke SMP SMA makin nyangaleh. Hanya karena kita kada tahu kisah pendidikan Islam nih, kada belajar kayak apa garang cara Nabi mendidik, kayak apa sahabat-sahabat mendidik anak, itu karena kita pelajarannya hilang. Jadi makanya jualan sadang sudah kada kawal lagi aturan kita SD nih, namun kada mulai dimasuki sudah zamannya sudah pondok itu mulai halusnya, namunnya sudah nang kayak dahulu itu tamat SD hanya ke pondok tuh ngalih benar. Karena sampai apa lagi nang madang SMA hanya masuk pondok ngalih benar sudah kejauhan membulikakan pengalih. Jadi makanya ulun mencoba ini nang mulai SD mulai tika nah sudah dibujurakan kayak itu tah. Walaupun kena mungkin akan datang kalau sudah mamanya ini nang kita di majelis ini kita yang membujurakan tah. Di mana-mana ke sekolah anak kita diperhatikan. Amun kita hendak baik pulang lah, anak akan rusak tadi ya pang bujurakan. Ambilnya sudah terbiasa baik insyaallah tadi kan entah.
dua buting aja akibatnya telah nang utama pertama tadi telah paman aqamaha faqad aqamaddin. Karena seluruh agama artinya seluruh kebaikan digawinya. Nah akan datang bilanya rutin sembahyangnya, apalagi karena sampai mulai nang tahu intisarinya tadi mahabbah, cinta lawan Allah. Ini adalah tempat bertemu dengan kekasih. Disinilah nangaran mutabaah mengikuti gawian kekasihku Rasulullah kaita an baitu hadir hati tadi ingat kita berada di hadirat Allah kayak itu seterusnya tuh itu makin sudah sampai ke situ itu seluruh ibadah nang lain mengiring. Kemudian nang kedua pulang manfaatnya sembahyang itu yaitu akan menjauhkan daripada nang diharamkan Allah maksiat berjauh. Jadi bahasa kita sederhananya tuh ibadat itu ditarikinya barataan tagawe maksiat ditunjulinya berjauh. Napa lagi nang dicari? Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Sembahyang itu akan mencegah itu. Kan jadi rahasianya di situ aja lah. Bila sudah itu bagus. Makanya kenapa maka kayaknya kisah peristiwa Isra wal Mi'raj ini intisarinya nang barakat jaka kayat perjalanan tak oleh-oleh di bawah Nabi itu sembahyang 5 waktu. Padahal kawah aja Allah Ta'ala mah utus malaikat Jibril memandahkan perintah sembahyang Allah Nabi di ini untuk mengingatkan kepada kita ini bukan oleh-oleh biasa. Di sini adalah kunci kebahagiaan kita dunia akhirat. Nah, tetapi tadi bilanya kada paham tadi ya nang kayak ini tadi nang kayak dikisahkan nang dilihat oleh Rasulullah. Berat benar sembahyang sampai kada tagawi. Sampai ada nang tak ucap gitu tuh aku gawi anu hakon aja sembahyang aku udah kaw aja ada sanggup sampai kayak itu tah. Nah, kabeberatannya tuh dasar kayak itu perasaannya cuma karena jahil diturutakannya tah. Kok jangan benaik nyorot beli 5 rapun 10 rapun akun sembahyang kok ditahan aja. Ada nang kayak itu tah dan itu dasar bujuran tuh perasaannya kayak itu cuma karena jahil diturutakannya tah. Dasar tahan aja 20 rapun digawinya mah misal jaka kayak menaik nyor atau manabas tadi tah. Tahu apa kah nyahan batu, nyahan pasir. Ini sudah sampai yang kada tahu. Nah, lalu ini kita nang sudah tahu nih. Jangan lagi meninggalkan sembahyang. Bahkan tadi kalau waktunya jangan juga. Tujuh benar bakal kawinan. Kawinan maghrib lawan isya dikawinakan kena jam 10 atau hendak kuring. Zuhur lawan asar dikawinakan sanje. Subuh lawan duha dikawinakan. Kadang dia jangan bakal kawinan sembahyang itu. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sembahyang itu ditentukan pada waktu-waktu tertentu. Jaka model kayak buka apa ngarannya open house nah orang ada waktunya buka itu kita masukkan di situ. Nah, bahkan kayaknya banyak lagi tuh adab-adab yang disampurnakan usahakan kayaknya di awal waktu. Nyakawa berjamaah walaupun bibinian kada terlalu ditakanakan kada yang penting di awal waktu tadi jangan dipikirkan lagi nang lain-lain lepas dahulu ini menghadap Allah kekasihku mengikuti Rasulullah kekasihku kakak itu aja di hati kita tah. Nyakawa kayaknya walaupun tadi nang dibicarakannya nang wajib ya cuma kayaknya ditambahi betundaan nang sunat-sunat karena nang sunat-sunat itu untuk menambal kekurangan nang wajib-wajib kita. Sebuting lagi nang dilihat oleh Nabi nang kedua summa ata ala qaumin ala aqbalihim liqaun wa ala adbarihim liqaun yasrahuna kama tusrahul ibilu wal ghanam wa yaquluna ad-dhari'a waz-zaquma wa rabba jahannam wa hijarataha. Ada lagi satu kaum ulang dilihat oleh Nabi. Pakaiannya itu cuma nang menutup kemaluan muka dan belakangnya aja. Sedikit benar ada panutupnya. Tatutup muka lawan tatutup kubul lawan dubur ngaran kemaluan lawan luang murid. Itu aja nang tatutup. Sedikit benar bangsa nang sapu tangan dipanggal berapakah? Nah lalu mereka itu dihalau artinya ada tak nang mahalau lawan cambuk nah, diarak kayak kambing ataupun sapi ataupun napa ngarannya domba atau unta pokoknya kayak binatang ternak belanya berpisah pukul orang supaya terus bergabung.
Nah, lalu makanan mereka jadi persis kayak binatang. Kayak binatang tadi. Cuma tak tutup aurat ada binatang betilanjang bulat. Cuma bebulu binatang. Nah, ini ada. Jadi itunya ditutupi lawan kain sedikit. Lalu nang disuruh makan pulang kalau binatang masih patut aja disuruh memakan rumput. Nyaman aja. Adi ini manusia nang dimakan kadar rumput pulang disuruh makan rumput gin sakit bener manusia nih ya kalau lain makanan seorang. Ada ini malah nang disuruh nang pertama ngarannya Ad-Dari, barataan makanan orang neraka kayak itu aja tuh. Nang disuruh makan makanan orang neraka pertama ngarannya Ad-Dari. Dari itu adalah buah nang hibak lawan duri. Buah berduri-duri gitu. Nah siapa kalau mau makan disuruh mau makan itu hancur muntong. Kemudian yang kedua ngarannya buah zakum. Zakum itu rasanya itu liwar pahit. Nah kayak itu aja tuh kada tahu kayak apa punya paling kada nyaman buah. Kayak itu aja bilang hancur juga muntong tadi. Dan kemudian yang ketiga bara api neraka jahanam. Yang keempat batu-batu di neraka jahanam juga. Adalah nang nyaman. Disuruh memakan nang kayak itu tadi sakit juga nih jadi dua nih nang sakit pertama tadi nang dicatuki kepala ada ini nang disuruh memakan nang kada kawa dimakan tadi buah bari ngarannya buah zakum kemudian bara api lawan batu nang di neraka jahanam. Lalu berkata Nabi kita bertakon lawan malaikat Jibril faqala man haula ya Jibril qala haula alladzina la yu'adduna sadaqati amwalihim. Mereka itu orang nang kada bayar zakat. Orang nang kada membayar zakat hartanya. Nah, jadi kayak itu tadi disuruh memakan nang kada kau dimakan itu siksaannya. Nah, jadi hari ini kita mempelajari dua macam. Pertama tadi orang nang meninggalkan sambayang, nang kedua orang nang meninggalkan membayar zakat nang wajib. Jadi ini peringatan juga lawan kita nah dihitung-hitung harta. Harta nang wajib zakat saja bang lainnya kayaknya betakon lawan nang ya guru-guru nah data ini wajib zakat kada kayak itu nah perdagangan ya kalau lah atau ada simpanan emas pengaruhnya namanya pakaian kada telah emas nang betatak nah sampai saon 2 on besian tah itu wajib tah belah saon 2,5 gram tah harus dikeluarkan setahun tah ini berkilo-kilo kada data dangar zakatnya. Sama aja duit kena pulang tak nang bernilai 40-50 juta tah itu tah simpan aja tuh wajib dizakati. Walaupun panjang kayaknya pembicaraan zakat kalau jadi kada kawalun membicarakan di sini walhasil tadi hati-hatilah tadi jangan sampai dan jangan diakali zakat itu jangan diakali. Ya itu aja pula jangan merasa berat. Makanya kita ini bukan hanya 2,5 itu tetapi 2,5 itu nang wajibnya. Kita ini disuruh mengirim ke akhirat sebanyak-banyaknya. Jadi lebih aturannya orang Islam. Tahulah mengguru kita nah ini bagi orang yang berduit bang lah pasan sidin tuh atau nasihat sidin dah dan itu tentunya digawi oleh sidin dan digawi oleh orang-orang nang maasih bujur lawan sidin nang bagus ujar guru tuh sepertiga daripada hujungan bukan daripada harta ada sepertiga itu daripada hujungan jak berdagang aja guru hitung hujungan berapa sebulan berapa setahun bagi 3 ini lain zakat lain pulang potong zakat sudah berapa hujungan berapa penghasilan lebih daripada nah lalu lebih daripada modal bagi 3 sepertiga jadi gesan pamakan di cukup makan kemudian sepertiga kirim ke akhirat sepertiganya ayo anak menambahi modal jadi bagus benar kawa kayak itu ya jadi jadi artinya kita disuruh tadi nang lebih nang sunat tuh kita gawe nah nang jangan sampai terjadi juga belum nang sunat digawe maka nang wajib ditinggal lah luput benar itu artinya zakat kada tak urus sedekah itu juga benar ke mana-mana kalau jatuh aja zakat saja zakat itu harus berniat makalahan dan ada aturannya menyerahkannya ke mana kan nang sambarangan ada orang-orang tertentu nang berhak menerima zakat ya kalau kada kawade jurung kasih ini bener aja nih jatuh zakat sudah lain harus ada caranya tadi ada niatnya khusus kemudian main jurungnya ke mana ada tak aku aja membuat kecilingan saban minggu sudah tuh aku hitung zakat lain tak
kadede cilingan itu termasuk di dalam golongan yang berhak menerima zakat. 8 golongan itu adalah di situ masuk cilingan. Ada berarti kadenya itu fuqara wal masakin ya kalau lah wal amilina alaiha wal gharimin macam-macam tuh fisabilillah wa misabil. Ada golongan-golongannya teh. Nah, amunnya kita ringkas adalah di antara nang dua macam tadi itu kembali kepada pembicaraan nang terdahulu. Cuma nang terdahulu yaitu orang-orang nang berkebun, kemudian nang kedua kisah Siti Masidah tukang sisir Firaun. Nang berkebun itu nang berganda-ganda buahnya itu adalah orang nang bujur menggunakan hartanya di jalan Allah. Nang kisah Siti Masidah itu dan keluarganya itu orang nang bujur menggunakan awaknya di jalan Allah. Nang hari ini kita pelajari kebalikannya. Ketika awaknya ini kada hendak dibawa beribadat sesuai nang disuruh Allah, itulah nang dicatoki kena kepalanya di akhirat. Ketika harta tadi kada hakun digunakan di jalan Allah, itulah tadi nang kena diarak kayak binatang ternak lalu disuruh makan buah zakum dan bara api neraka jahanam tadi. Jadi itu modelnya kebalikannya ini dilihatkan kayak ini orang nang masih menggunakan awak lawan harta di jalan Allah kayak ini hasilnya orang nang kada masih. Jadi pilihannya nyaman benar sabujana tuh. Mana hapunnya kita nang betanam satu mat lalu berbuah lalu boyo di pak bawa buah pulang atau nang kayak orang kada bayar zakat tadi tah. Disuruh makan neneh makan nang beduri, imbo itu disuruh makan nang luar kada nyamannya rasanya, imbo itu makan api makan batu umma kada nang nyaman. Atau nang kayak nang awak tadi itu digunakan di jalan Allah nih kayak Siti Masitah dan keluarganya itu kuburnya menjadi kebun surga. Adapun orang nang awaknya tadi kada hakon digunakan sambayang tadi bang kapalanya dicatuke benyepas sampai pacah. Baya pacah tabulik pulang, baya tabulik rata langsung dicatok pulang tanpa ditunda. Kalau istilah tangan di 5 menit dulu ya kada mahadang 5 menit sama menit kada diadang. Bilanya tabulik langsung ya pokok. Kan itu pilihannya sabujurnya nyaman bagi kita tuh kada perlu bingung. Nah mana aja orang bagus aja enak ini kada data asal bakal aja. Mesti kita memilih nang nyaman. Tinggal mudah-mudahan lagi taufik hidayah daripada Allah Taala. Ya Rabbal alamin. Ala diniyati wa ala kulli natin sallallahu ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.